dikatakan bahagia ruen doang ke dunia tiang, tetapi batinnya gersang, maka dikatakan وشقي في الآخرة. Maka orang-orang yang seperti ini akan sakit di akhirat lemaq tiang, tebejek siq harte benda niki. Impan dare bale bala. Tidak bisa untuk membahagiakan orang lain, tapi paling tidak senina tetap kita berikan senyuman. Bapak-bapak, nggih. Beli Rexona itu, bapak-bapak. Nggih, ibu-ibu beli skincare. Nggih. Iya, jaga kesehatan ini tiang. Jaga kesehatan itu, pemoleq selakian. Toh juga lemaq ande mate seang lalo merariq, belum tentu maraq semame mauq niki em dait. Mun semuju sandi sere bayoq malik. Mun ndeq lupaq, dan niki tiang nggih, lamun araq kegiatan masjid, madrasah, pondok pesantren atau majelis taklim lebih maraq niki tiang, ayo kerjasama, datang ngaji, datang dengah-dengah dengan ngaji. Lebih-lebih kalau mun araq dengan baca Al-Quran niki luar biasa tiang. إنه mule tetun Al-Quran seno, يأتي يوم القيامة, akan datang pada hari kiamat niki, شفيعا لأصحابه. Akan memberi pertolongan atau syafaat pada orang-orang yang membaca Al-Quran. Iya aran sakit pengirup sebenar orang-orang maraq niki tiang. Apalagi saq demen ya dengah ngaji, mun araq dengan ngaji pun masih, wah, iya bejing oyut-oyut ustaz siku. Iya bae aran je biur lantur ni beng tetenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ketua Majelis Al-Ansori Gui, nggih, Akhina Al-Aziz Al-Ustadz Nasran, S.Pd. Yang sama-sama kita hormati moderator atau MC atau mic control yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sama-sama kita hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, tokoh muslimat yang tidak bisa tiang sebut satu persatu, nggih. Jadi dawek kekiring sami-sami pelungguh tiang untuk memanjatkan puja serta puji syukur dewek pelungguh tiang niki juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang alhamdulillah, rasa syukur pelungguh tiang niki selalu kita iringi dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selanjutnya, selawat serta salam tak lupa pula pelungguh tiang haturkan ke hariban Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan ya jamaah laki bini yang dewek tiang muliakan, nggih. Sebenarnya tiang anu ndeq tao ceramah tiang, nggih. Enggak antap tao tiang didik biji jari niki-niki je ngidung-ngidung tiang. Sampun berapa kali ke tiang matur ke ustaz, ndeq tao ceramah tiang, ustaz. Tunas sampure, ada panam silaturahim basen. Ndeq semel jari ndeq kena nggih jaringkan beliau. Kebetulan wali santri tiang beliau niki tiang. Jadi matur tampiasih Akhinal Aziz. Nggih, sebelum kita mulai ke titik poin pengajian pelungguh tiang pada sore hari ini, kiring sami-sami untuk berselawat, nggih. Dengan harapan mudah-mudahan selapuq pelungguh tiang niki tekican jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq senantiasa syukuri ruen selapuq ruen nikmat Allah Taala. Dawek kita sama-sama untuk berselawat dan mudah-mudahan, nggih, Bapak Ibu yang berada di Majelis Taklim Al-Ansor niki, Langkah saq baruq saq mulai berangkat eleq bale niki dihitung, dan mudah-mudahan itu tercatat sebagai amal ibadah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat salawat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Mudah-mudahan Bapak Ibu saq hadir pada sore hari ini nggih, saq sekediq kepeng nanti can lueq kepeng. Saq bedoe bije jari nyeken mondok, tekican jari bije jari saq soleh dan solehah, hafiz dan hafizah. Dan mudah-mudahan saq tekican bije jari pelungguh tiang niki tekican jari bije jari saq bermanfaat bagi agama, nusa dan bangsa berkat salawat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من حدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Saq terakhir, mudah-mudahan pelungguh tiang saq nyeken lueq utang, mudah-mudahan saru tebayah utangan. Kemudian saq nyeken susah, tebilin merariq siq berayen, adin aru tenang. Bapak Ibu saq binsang semamen, mudahan saq tesah binsang. Bapak-bapak saq susah niki tiang, mudah-mudahan saq tekican siq Allah Taala tetep sehat. Terus kemudian ibu-ibu niki saq ndeqman mauq jodoh, adin aru mauq jodoh endah. Ndeq ni ibu-ibu niki saq dare-dare tiang. Saq mauq jodoh tekican mame saq soleh dan solehah. Lamun nine tekican jadi epin balik atau senine atau sebiniq pelungguh tiang jadi istri yang solehah, yang apa namanya, membuat keturunannya besok menjadi keturunan yang baik dan soleh solehah. Berkat salawat. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu yang dewek tiang muliakan, jari pada sore hari ini tiang kun bian-bian senine ni ndeq lueq takaq matur tiang, sekediq bae tiang nggih, lemaq tengiring malik. Mbe saq matur tipaq pelungguh tiang niki adalah araq empat perkare. Nah, mangkin mbe taoq dalam pelungguh tiang empat niki tiang. Yang mana yang empat niki adalah saq pertame, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Kelompok manusie niki araq empat. Nah, kelompok saq pertame adalah bahagie irupan manusie panjak Allah Taala ke dunie, an bahagie lemaq kon akhirat. Itu yang dikatakan dengan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Mbe contohan manusie saq maraq niki, Bapak Ibu? Saq pertame adalah dengan sugih. Dengan sugih niki bedoe harte bende ndeqne sudangan pedaranan. Tetapi apa yang mereka miliki, dia hibahkan untuk kepentingan agama-agama Allah. Lamun tekican rezeki niki tiang uwahan sugih, mbe senang malik, mu akan diberikan ganjaran yang lebih oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lebih-lebih kontak pengiringan saq sore hari niki tiang, majelis niki adalah majelis yang dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih pelungguh tiang tercantum sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beduin tekepeng 1.000, sumbang kepada majelis taklim, sumbang ke pondok pesantren atau ke masjid atau ke pesantren atau kan musola-musola yang lain tiang. Selama masih bau tekadu, selain tenyumbang niki, satat bebing niki, selama itu pahalanya mengalir dan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin apa ndeq? Sekali lagi, yakin apa ndeq, Ibu, nggih? Lamun te ndeq yakin tan araq pahalen, silaq ngiring mati juluq. Araq bani. Nggih. Makanya niki tiang dikatakan tadi itu sa'idun fid dunya. Orang-orang yang bahagia di dunia itu adalah orang-orang yang memiliki harta benda yang lebih, isiin perjuang agama nie, mu terus membesarkan napi aran niki tempat pengajian atau mungkin musala, masjid, madrasah atau pondok pesantren yang lain. Niki tet sodoqn. Ibarat nyiket nabung. Lamun lueq tabungan tekun masih bajang, seneng te lamun te toaq, seneng te apa ndeq? Seneng te, Bapak Ibu. Lamun lueq kepeng, ndeq perlu njuk dompet. ATM dah njuk gosok ambil langan tet gosok on. Setiap naraq dengan nu nyumbang juluq pada bulan 100, langsung minta nomor rekeningnya, Ustaz. Langsung transfer. Jangan dipikirkan. Yang membalasnya itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dikatakan dengan sa'idun fid dunya. Bahagia irup ke dunia tiang. Lebih-lebih kalau sudah bahagia seperti ini, maka di akhirat ia lain datang tabungan saq mut. Ndeq tase piran tiang. Ndeq tase tantu lalu beli balon ke masjid atau beli balon ke majelis taklim. Mut beli balon paling 15.000 ajin. Tetapi pelungguh tiang tidak pernah pikirkan itu. Laguq selama ne balon niki tekadu untuk ngaji, selama itu pahala ngalir tipaq pelungguh tiang. Niatkan. Itu yang pertama. Kemudian saq kedua, nadin ndeq sie-sie pegawean te tiang. Setiap napi saq mut beli leq warung, leq toko, leq macam-macam niki, niatkan untuk bersedekah. Sok tapasang niat. Jadi sering para alim ulama, para tuan guru-guru kita mengatakan, "Innamal a'malu binniyat" itu. Iya kena saq baruq niki tiang. Ndeq bae lupaq berniat saq sedekah timaq saq nyeket belian. Tapi ada nilai sedekahnya di situ. Dan siapa tahu mangkin niki mut belanje warung, mu araq kepeng siq belanje piran niki, mending tetase 1.000 milu tu. Iya siq lu bersedekah ni. Mau. Ha, niki tiang. Itu dikatakan sa'idun fid dunya. Wa sa'idun fil akhirah. Niki tiang. Terus kemudian lamun tah bahagia ke dunia, akan kita bahagia di akhirat. Niki kelompok saq pertama. Kemudian kelompok saq kedua adalah sa'idun fid dunya wa syaqiyyun fil akhirah. Bahagia pengirup ke dunia laguq akhirat taun sakit. Ambil contoh niki. Saq baruq leq pelai malik, bedoe harte bende. Laguq nden bau, walau pekelep-kelep leq mbe harte kan. Bingkang kan doang. Japaq kalau bing dengan aku kalau lah kalau mite leq mauq. Mu dengan aku bing-bing. Mu sudah kan. Tesindir niki tiang siq malik Nabi. At-tam'u yudhibu ma jumi'a. Tamak lintama itu tiang. Tu cerita dengan lu begae pada ni. Lalu ni yang ngira bejulu, det, dak bagi dengan. Padahal tidak ada yang kurang dalam hidupnya. Itu dikatakan bahagia ruan doang ke dunia tiang. Tetapi batinnya gersang, maka dikatakan wa syaqiyyun fil akhirah. Maka orang-orang yang seperti ini akan sakit di akhirat lemaq tiang. Tebejek siq harte bende niki. Tebe? Mbe ngiring kayun mangkin, saq seneng ke dunia, seneng ke akhirat, atau seneng ke dunia, sakit ke akhirat? Dunia akhirat. Yakin apa ndeq niki? Ha, nggih. Mun ndeq lupaq, dan niki tiang nggih. Lamun araq kegiatan masjid, madrasah, pondok pesantren, atau majelis taklim lebih maraq niki tiang, ayo kerjasama. Datang ngaji, datang dengar-dengar dengan ngaji. Lebih-lebih kalau mun araq dengan baca Al-Quran niki luar biasa tiang. Ndeq saq tao pelungguh tiang laguq dengan-dengan mauq tepale tiang. Mbe contohan. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Iqra'ul Qur'an, bacalah olehmu akan Al-Qur'an. Fa innahu, mule tetun Al-Qur'an seno, ya'ti yaumal qiyamati, akan datang pada hari kiamat niki, syafi'an li ashabih. akan memberi pertolongan atau syafaat pada orang-orang yang membaca Al-Quran. Nah, baruq niki ampure. Uwat belo ngan bije niki kan sugul doang baruq. Tapi pelungguh menang sama pahalanya yang pelungguh dapatkan. Sama. Ndeqn beda, nie mace, mau pale pelungguh tiang yang mendengarkan pun dapat pahala juga. Ie kelebihan dengan datang leq majelis taklim. Nggih. Terus kemudian ada dua kelompok baruq nggih. Kemudian kelompok-kelompok niki terbagi juga menjadi dua lagi. Gini empat sisian. Saqiyum fid dunya wa saqiyum fil akhirah. Sakit pengirup ke dunia, ih, sakit kon akhirat masih. Mbe contoh. Ndeq niniq dengah uni, ie tan nie-nie bae tesebut ken gubuk. Tan nie-nie doang paling tengal, paling bengel lemaq base Segare Lauq tiang. Bengel. Wikan bengel nggih? Napi kenan bengel? Ie saq ndeq naraq bon pelito ajahan wah. Ah, ndeq naraq mati. Mapo ni teken mandi ni mati. Ie aran bengel lamun base Pujut tiang. Bengel, tengal, nyadu lain. Laguq padahal ndeqn mikir, ape saq dait mun sambar doang niki. Ie aran sakit pengirup sebenar orang-orang maraq niki tiang. Apalagi saq demen ya dengah ngaji, mun araq dengah ngaji pun masih, wah, ie bejing oyot-oyot ustaz siku. Ie bae aran je biur lantur ni beng tetenang. Ane wiq nyeken saq ndeqman pengajian jadi nah tenang tan peran diriin. Karena batinnya yang terganggu niki tiang. Maka orang itu termasuk tergolong orang-orang yang saqiyum fid dunia. Tesuruh sembahyang ndeq kawe aku jari wah sembahyang wah. Ah, rungu diriq wah. Don wi don ambo leq muri tetaonan. Ie jawaban silaq. Side ndait, side gaweq, side ndait aku gaweq. Laguq ndeq taoq, ne sudah ngan irup. Mun dimilih teperintah, ya sudah ngan irup. Insah napa ndeq? Edaq dengan yaq uyut, edaq dengan yaq balaq lo bau ape-ape. Edaq balaq lo oros macem-macem. Niki. Pada dasarnya adalah orang itu jiwanya yang terganggu dan sakit, maka tergolong orang-orang niki adalah saqiyum fid dunia. Lamun te ndeq wah girang ngase jok Allah Taala, lamun te ndeq mele girang gaweq perintah Allah Taala, sakit jiwe ente Bapak Ibu. Sakit jiwe, sakit ndeq tetenang tiang. Timaq lueq kepeng pun masih ndeq tetenang. Coba bae dadaran. Ndeq kaq matur saq begoloh-goloh niki. Lueq bekepeng ndeq tenang. Mbe contoh, ni lueq kepeng niku coba bile palingan. Laun ne meriaq waye ndeq tebale, laun lalu boyaqan laun. Pelit lalu manusie tie. Meni tam den mat kur diri doang tie. Misalnya. Sakit masih tiang. Jadi mereka itu juga tidak tenang. Ndeq tenang, sekediq kepeng laguq nikmat barokah niki tiang. Hadir niki di majelis niki tapikir kepeng. Ah, pokok dateng ngaji, wah, pokok demen, pokok saq sermin ustaz, bajang-bajang ustaz, tiang doang paling toaq ustaz, kire-kire, nah. Nggih. Jari, demen te tiang. Ndeq ngase tan jelo bian. Ibu-ibu niki nggih, terutama sekali selakian mangkin kebanyakan ibu-ibu hadir niki selakian sekediq. Tiang yakin suaminya pergi kerja. Lalu lamun mantuk selakian tiang sambut dia dengan selawat. Sambut dengan selawat. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ashabi. Nah, terus sambung. Muhammadin. Apa lain terus? Muhammad wa hassil bihi lil maram. Ndeq sili oleq-oleqin. Senyum. Ini berembe tanen, ndeq sili semauan oleq-oleqin. Bendang ndeq tatap seminggu. Kerudungan ndeq tetatap. Ampure tiang kebanyakan tu lauq tiang. Tu lauq taun. Tapi tiang yakin dengan wajah ibu-ibu niki cerah. Berarti selakian belum tenang. Oleq-oleqin pasti dia melihat senyuman seorang istri itu sedekah. La ilaha illallah, beleq pahalen Bapak Ibu, ndeq yakin silaq lemaq tam terima anak kican Allah Taala. Jadi sambut suami itu dengan mame niki muraq oatan. Muraq oatan dengan mame niki. Mangkin disambung saq due niki nggih. Muraq oatan silaq Bapak nggih. Muraq oatan. Ini berembe tande naik tensi dengan mame demi tulik terus nyebang ite nine. Wong boyaq beraye tie, mun anak ne padahal ndeq. Coba timaq nie gawean, senyum dia dan sambut dia dengan selawat. Insya Allah. Atau mungkin oleh-oleh langsung demi naraq unin montor, langsung demat Al-Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jadi kalimat itu mendengar nggih. Coba rubahan mangkin. Silaq lamun mele tepemidang malik. Kan ndeq maq kayun nggih. Kan ndeq mele lamun tepemidang si semame ente nggih. Jadi lakukan itu. Itu kunci seorang laki-laki. Pokok tetep senyum. Pokok tetep ngidung selawat. Lamun nyekem goreng empaq masih, "Sholli wa sallim daiman ala Ahmada." Sor unin minyak niki. Insya Allah, alhamdulillah, senine kenai kembina jeneng berubah ruen mangkin. Biase lamun koleq kan nino ndeq nyebang, timaq ndeq kepeng, mu mangkin masa dengah pengajian, mu sering baca selawat nani. Alhamdulillah. Di samping itu, Bapak Ibu, ibu-ibu niki pulih pahale Allah Taala, Allah Taala. Di samping itu, mendapatkan kasih sayang dari suami. Dan suami itu berdoa apa? "Ya Allah, ya Rabb, jikalau Engkau masukkan istri saya ke neraka, izinkan badan ini untuk menghalang mereka dari panasnya api neraka." Nendeq bakti leq inaq amaq silaq lauq taat kon semame. Insya Allah, Ibu. Bapak-bapak nendeq semele-mele ente masih nggih. Nah, bapak-bapak nendeq semele-mele masih sudang temenang, ndeq kanggo tiang. Jadi harus balance, harus seimbang. Ndeq kelon ibu niki jen. Bapak masih mau kelon, laguq mangkin ndeq kelon bapak, ibu masih mau kelon. Jadi itu, bangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah itu, maka muncullah kebahagiaan sa'idun fid dunia itu. Maka akan muncul kebahagiaan dunia itu. Laguq lamun perang Cine, ilin suran bian sepi lemaq-kelemaq malik jembah. Nyalaq tu wah. Edaq kaling taq barang lamun ndeq temauq wah, edaq tadah. Ane, terus tebiri lalo main remi. Tebiri lalo main gantung, macam tiang. Ah, ini ruen tiang. Karena apa? Karena rumah itu tidak ada kebahagiaannya di situ. Sehingga mari dakwah kekiring. Ibu-ibu, mulai dari nanti malam dan besok, timaq ndeq tesuruh baca selawat saq baruq niki. Niatkan, dah, saq tejan araq rezeki leq maruq. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Terus 11 kali. Insya Allah, dengan ridha Allah Taala, bacakan itu ke anak-anak saq kurang anu tiang ya. Saq kurang-kurang mati tiang. Bacakan itu 11 kali, insya Allah. Selawat saq baruq niki tiang. Ye basen Datoq Tamim ento berangsaq tiang. Sai-sai girang baca selawat ni, insya Allah hidup kita akan tenang, anak kita juga akan terjaga, istri kita tetap akan senyum. Maraq niki. Sebenar dengan mame niki tiang demen nambuq sesengeh-sengeh. Serius. Belum tiang niki mame nggih. Ini baruq tebilih silih doang kali nambuq ni inaq seni. Nah, kira-kira niki tiang. Ampure agung-agung. Jadi itu kunci seorang laki-laki yang menimbulkan kebahagiaannya, melihat istrinya tersenyum. Laguq ndeq-ndeq aji nacan doang tebeng belen tebeli skincare. Sukah masih. Harus terai diriq tetiang. Harus rai diriq. Ini araq 100 kepeng masih ganton encel-encel kon Alfamart. Nyalaq te masih tiang, periang. Jadi harus menyesuaikan. Tidak harus kita memakai kosmetik, tapi sering-seringlah berwudu. Sering-sering berwudu. Bukan karena kecantikan itu terus kemudian dipoles keluar aura itu, tidak. Tetapi siapa yang memperbanyakkan wudu, aura itu akan makin keluar tiang. Dan suami bapak ibu akan semakin lembut. Insya Allah. Ah, ndeq malu tepemidang wah. Ndeq talo, coba bebuktiang tiang. Nggih. Jadi ibu, kalau ibu memberikan makanan kepada suami niki manik Nabi, mempersiapkan emben aiqin, emben kandoqn, emben emien, en bedaran, sama pahalanya dengan kita ibadah 30 tahun. Em satu en medaran tiang, em satu en medaran doang niki. Ha niki. Ha niki tiang nggih. Jadi itu. Alhamdulillah. Laguq maraq atur ke saq baruq tiang. Ketika ini terbangun dengan baik, ketika ini dibina dengan baik suami dan istri itu, maka hidup kita akan tenang. Ndeq naraq kepeng, tenang inaq sabar ariq. Insya Allah ariq, doa be ariq. Jadi istri itu, suami yang sukses itu ada seorang istri yang kuat berdoa kepada Allah. Ini diminta biling ngengkong si semame terus lain purun. Insya Allah tiang. Jadi itu dijaga nggih. Kalau siap, insya Allah tiang jamin itu. Lamun lekak lemaq boyaq ke jekute. Nggih. Tapi betul-betul perlu lakukan itu, insya Allah. Bangun dari situ. Ndeq girang sili jok selakian, bapak-bapak ndeq sireng sili jok ibu-ibu. Akan terbangun tiang. Lamun kurang yakin, insya Allah. Tapi tetap seorang istri itu, sesalah apapun suami, ia balik di lawang surga dengan ini kan mama ini. Balik lawang surga. Enggak-enggaan poro ba ibadah wasilah. Lalu boya mite ndeq tanggung jawab dengan nine, dengan mame lo mite. Mun ndeq runguq tenie nanggung dose ente. Kembe lo pikir laloqn. Maraq niki, serah anu. Bapak Ibu, bapak-bapak ini juga tanggung jawab yang besar kita terhadap istri kita, anak kita. Maka dijelaskan juga dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum na." Eh, manusia saq beriman, qu anfusakum, jaga diri. Wa ahlikum, dan keluarga jari. Naro, dari panasnya api neraka. Mbe taoq api neraka kan jiwa sebenarnya, Ibu. Mun te ndeq tenang ja dakwah, tribut tu bilang jelo. Senine tu solah dan nginjik tejita. Sing apa ketenangan itu tidak ada. Kepeng baru enggan men siliq senine no nebe naq 100 berminggu-minggu nyiliqin. Laguq ndeqn mikir rajin bawang lesune ibu ni mikir dengan. Ini 100 tan bani bebe, ndeq kaelo nang bapak-bapak. Upade tat mame silaq nggih. Jadi perlu kita pikirkan niki tiang. Yo ni kena ibu untuk balik tiang. Tiang pribadi niki, Bu. Araq kepeng. Alhamdulillah araqan. Alhamdulillah. Timaq nedaq. Tapi semangat kita ada untuk mencari itu timaq naraq. Padahal monong-monong ke buka dompet, edaq kepeng, kayaring kan. Ndeqn semal. Nah, itu. Coba Bapak praktikkan itu, insya Allah ya, Mak. Insya Allah Bapak. Kalau Bapak Ibu praktikkan itu sa'idun fid dunia, kebahagiaan dunia itu, maka Bapak Ibu akan menuju ke rumah yang sakinah. Terjaga. Ibadah terjaga, rezeki juga akan terjaga. Kemudian apapun yang pelungguh minta kepada Allah akan diberikan. Ini berembe tenaq dateng semame enten sili tetangge mulawan besiaq. Dengan ida wasalatan kanak jadi musuhun. Eh, gedek leaman kanak mun bulir balir. Apa salahan kanak? Ande tak telawan pun dia nak menang kanak. Wah, kenapa anak itu jadi korban? Silaq. Nggih. Anak silaq, kecik-kecik maraq niki. Semame tegedek seninen muk anak muk kecak kampes. Mu silaq apa salahan kanak? Itu perlu dipikirkan tiang. Kasihan anak-anak. Ndeq te anak kan anak jadi musuh kita. Dan ingat Bapak. Ingat bahwa Bapak istri ini ndeq tak jadi senine tak jadi musuh te tiang. Ande tak telawan pun ento menang dengan nine keras ngeri balung tite. Nggih, itu kita pikirkan. Tetapi jadilah istri yang solehah. Insya Allah akan dilindungi pelungguh tiang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, itu kembali ke laptop lagi. Saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Itu gelombang, ya, kelompok yang ketiga. Maraq atur ke saq baruq, lamun wah pikir te ndeq kulu kenaq ke dunie sini, serioq dengan ndeq demen, serioq pegawean dengan ndeq demen, wah ndeq tetenang ke dunie ini. Ite karing tepuji mate siq batur. Piran mbe pelut kamu, piran mbe kojoh, piran mbe plot-plot itu. Padahal orang ini ingin berniat baik, laguq karena sudah tertanam rasa benci kepada mereka, sehingga lebih laloq tanan wah. Iki tetep doa. Keliwatan lotan tidak demen siq batur. Nah, niki tiang. Nah, terus kemudian maka itu muncullah dikatakan wasaqiyun fil akhirah. Lamun tesakit ke dunia dan milik pasti sudah itu. Terus kemudian yang paling yang terakhir niki adalah saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Sakit turun pengirupan ke dunia kaya. Tetapi namanya tertulis di langit itu bahwa ini hamba Allah yang Beriman. Sederhana balen, kebon bangket ndeq lueq. Terus kemudian tapi dia rajin ke majelis taklim. Lamun nah ngebang dengan mun adeq pegawean lumbar jok masjid, lumbar jok musala, lumbar berjamaah. Di sana dia mohon kepada Allah. Dia diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan harta benda. Maka dia hatinya itu tidak tertarik dengan apapun bentuk harta. Dia sudah ingat dan yakin bahwa ndeq kaq tebeng miskin siq Allah Taala, ndeq kaq tebeng lapah siq Allah Taala. Ini berembe tenan ndeq jauq rezeki, begawean abot. Lin meleng kelemaq jam 9. Tejuluq, tetotoq rezeki siq manuk. Masih neneq bedoang mun pade pesalaq. Ndeq kanggo, nggih. Ndeq kanggo. Sanggup apa ndeq maraq atur saq baruq? Senyum selalu di depan, coba katakan, senyum selalu di depan suami, coba. Berarti yang diam ini tidak pernah senyum dia. Tiang tidak yakin itu. Nggih. Niki, tanamkan itu tiang. Tanamkan kata itu, senyum selalu di depan suami. Laguq ndeq demi jauq. Hai abang. Nyeken emosi selakian lawan dia oleh-oleh. Tapi cari celah. Istri yang soleha itu mencari celah untuk membahagiakan suami. Dengan mame araq sepeleng entan sili tiang. Laguq lamun tetep mun aku dong sili ni, wah, anu ni abang ngimbuq-ngimbuq ni. Padahal ndeq pun ngimbuq. Ait meli malah. Nine muk meli ni. Padahal anak ndeq, anak lelah pepite kepeng lamun tetagih 25 juta. Lelahan pite kan. Nah itu. Bapak-bapak, ibu-ibu niki sanggup meninggalkan orang tuanya. Seorang istri ini demi kita. Jangan nikahi ibu-ibu ini untuk menjadi musuh kita. Maka rezeki itu akan jauh dia. Tu lain jauq lain. Dan mele leq rapet. Et mangan doang, ndeq saling rungu. Ane pian tekupi, kejoh-kojoh tadi kau pian. Lu istri yang menjawab kita begini, tiang. Nah, itu tidak boleh. Maka galakkan pengajian tiang pada sore ini, senyum selalu di depan suami. Sanggup ndeq? Nden bejawab selapuq wah ndeq yakin wah. Nggih. Nggih. Kari sekali nggih, laun bapak-bapak masih ketuanan. Nggih. Senyum selalu di depan, coba kita sama-sama, ayo. Senyum selalu di depan. Ndeq suami doang sebut. Ya. Coba bapak-bapak nggih ampure. Niniq mamiq tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, setia pada, yakin apa ndeq? Setia apa tidak? Nah, pasti papuq saq ngodok niki ndeq setia. Ya, jadi itu. Wah, semaiqin mentu. Semaiqin mentu. Nggih. Jadi Bapak Ibu yang dewek tiang muliakan dari jemaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, saq terakhirin baruq niki sebenarnya tiang. Mu mangkin niki adalah embe posisi pelungguh tiang mangkin. Saq tiang ulas kembali. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Nggih. Bahagia ke dunia, bahagia ke akhirat. Yakin apa ndeq? Uam tegaweq apa ndeq? No kan. Jadi harus dilakukan juluq niki. Bahagia itu. Ndeq, kita tidak bisa untuk membahagiakan orang lain, tapi paling tidak senine tetap kita berikan senyuman. Bapak-bapak nggih. Beli Rexona itu bapak-bapak. Nggih, ibu-ibu beli skincare. Nggih. Iya, jaga kesehatan ini tiang. Jaga kesehatan itu, pemoleq selakian. Toh juga lemaq ande mate seang lalu merariq, belum tentu maraq semame mauq niki em dait. Mun semuju sandi sere bayoq malik. Tapi karena kita tertarik dengan ucapan laki-laki, wikan rahasia dengan mame, Ibu. Dengan mame niki, dia bisa mengumbarkan perkataan yang semanis-manisnya. Berembetan pokok mauq dengan nine. Yakin apa ndeq? Niki tembe ketuan niki. Pasti ngakuin. Solah unin te. Ite mame, tiang no mame, kita tahu perasaan laki-laki itu. Laguq lueq dengan nine kajuman masih. Ndeng kanggoq mame sekeq mida nah pitu baluq din sombong ken batur. Aku laq nyekeq dare 10 pidang ku ni. Padahal enggaq lito-lito sekeq manusia. Iya men paran 10. Padahal sekeq mida laguq 10 dengan pidang tu ni. Itu. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu, nggih, bangun keluarga yang sakinah niki tiang. Makanya kenapa tiang sampaikan ada empat kelompok ini, empat bagian niki jadi bahan renungan pelungguh tiang. Insya Allah, insya Allah barokah. Lamun ngebang, tinggalkan pekerjaan itu, ajak anak kita tiang. Toh, andin talu ngume pun macam, luelah mako tiang 5 menit talu sembahyang. Di saat kita istirahat juga. Terutama bapak-bapak niki tiang lamun jelo Jumat, ndin pada zikir, ndin assalamualaikum, wur langsung uleq. Ning kanggo zikir juluq tiang. No kan? Terbuka rahasia si ibu-ibu. Maye juluq inaq runguq temae unin. Ngupi nai toleq bejumatan ni. Laguq dengan masih zikir, no amat sangka maro uleq. Aro, mulai leq ngupi padahal bareh be juluq kari semendaq kan. Nggih. Mulai bapak nggih, mulai zikir dulu masjid tiang. Karena ada dulu sebagian ulama mengatakan, sai mele gitaq setan kanak kena leq tiang kan pengajian kan pondok lain. Tiang abah memilih gitaq ruan setan no kanak, sai saq paling julun sugul leq masjid no yo setan no base. Ha. Sai saq paling julun sugul leq masjid lamun ninggal sembahyang assalamualaikum gini kan, iye wah setan no. Silaq. Mungkin ada tuan guru yang pernah menyampaikan maraq niki nggih. Nggih. Makanya zikir juga sengendak. Ane lawan sambil niatkan, wah, mudah-mudahan istri saya tersenyum pulang di rumah. Dan mudah-mudahan kopi. Nah, waktu misal lampaq ilangan ni kan jari kopi. Ibu kan mikir, oh, semene wayah ngebang di masjid. Mancetang teding aiq. Pian kopi oleh-oleh, tetep penyadangan kopi tiang. Nggih, segera diseduh kopi itu. Siapkan. Ini lamun araq temue ndeq bani cerokoh mun semame ndeq bani dontuk. Mun araq temue, teken temue laguq semame ente ndeq. Justru ke suame ente mele wajib meno tiang. Nggih. Wajib kita menghargai tamu, tapi lebih wajib kita menghormati dan menjaga etika sikap dan perilaku pelungguh tiang di depan suami. Maka wanita itu tergolong menjadi wanita yang solehah. Mu baruq doang am sadang miaiin kandoqn, sama artinya kita, Pak, ibadah 30 tahun. Bagaimana dengan pekerjaan yang lain? Menemani tidur, menemani mandi. Kanggo ente. Demi rambok semame, demi milih barengan. Ya, ndeq tao mentu. Silaq Bapak nggih. Ini demi tendeq lalo begonting men paran tendeq solah. Laeq doang dem gawe tedem sim pikir dengan mame. Begitu juga bapak-bapak. Enggaan penggitan. Ruas sebangan beraye ente laeq. Jadi ulangi masa lalu itu, Bapak. Tiang itan ketebali. Ai, don. Laguq araq idat masih gitaq dengan solah mentu kan. Karena iye fitrah seorang laki-laki dan perempuan tiang. Tapi mencintai orang itu bukan berarti kita memiliki. Itu konsepnya. Solah. Nabi Adam doang mun sudah ngan tepiaq ndeq nisah ke surge. Igin tepiaq Nabi, apa, Siti Hawa. Dengan nine kance nine doang irup ndeq nisah lamun dengan mame. Maka kalau sebatas kita mengagumi kecantikan seorang wanita, wajar. Nggih. Nah, maka ibu rawat diriq te nggih, tatap bendang te niki tiang. Nggih, jerah ndeq natap aje. Bas, ne istri lalo bau maku oneq, iye ji sit meriap. Madiq ambul lite-lite sugul tiang. Jadi semame tos sengeh-sengeh ite masih ite besalin. Kadu kincu ndak masalah. Kalau istri ada suami yang marah, sampaikan, "Bapak, saya pakai kincu kosmetik ini hanya untuk Bapak, bukan untuk orang lain." Dapat pahala. Ndeq milih tepuji siq dengan, tapi bergayalah di depan suami. Itu istri yang hebat. Nggih. Banggalah dengan istri Bapak itu, itu suami yang bertanggung jawab. Keren. Ha. Nggih. Coba nih, Bu. Isiq em teparan solah siq Bapak nike pun tebait. Lamun ndeq teparan solah ndeq maq tebait. Bukan menikah karena paksaan, tidak. Laguq siq paran solah dengan nine ni. Iye ampun tebait. Nggih, kincun maupun sebangan. Solah doang. Nggih. Dan ni jamaah yang dewek tiang muliakan, nggih. Mu tiang ndeq kaq beromboq, ndeq kaq mengurang, saq empat baruq. Mu sebenar tiang ndeq tao ceramah. Enggaq ndeq tao ngidung-ngidung maraq baruq biji-biji niki tiang. Mu ketuane Khalid, "Ustaz," tiang panggil Ustaz. "Ustaz Khalid," tiang Abi, dia panggil Abi ke tiang, nggih. Tiang Abi, "Bani ngaji?" "Wah, ndeq tao ndeq ngaji," ni, nah. Nah, baru 4 bulan tu bali biji niki tiang. Alhamdulillah. Siang malam terus kita godok, baik fasahahnya, tajwid, makharijul Hurufnya. Tiang ndeq nerima lueq-lueq pondok. 10, 15, paling lueq 15. Lueq masih japaq lueq-lueq. Ndeq nyari anak dengan isiq te. Tiang ndeq kaq kumpul anak dengan mun ndeq jari. Kira-kira mentu lah prinsip ke tiang. Laguq nu lain-lain tiang. Jadi jiwa kita itu pengajar. Ayo, kita sudah dititipin anak orang untuk kita didik dan kita ajar sikap dan perilaku mereka dengan baik. Insya Allah, nggih. Jadi doen bije-bije ni kita ni ndeq kira ngempuk bije ni kita. Nanti lemaq demit beli ni ndeq kira sempatan amaq terus anak sempatan ulaq ndeq kanggo tiang. Jadi ucapan seorang ibu itu al ummi al madrasatul ula. Al madrasatul ula ummi. Jadi pondok pesantren yang kanak yang pertama adalah ibu. Lamun bagus ruan kanak solah wa ibuun. Lamun bagus uni kanak, kanak muni solah wa ibuun. Lamun girang nyempate kanak macam muni jembah. Ie dengah ninaq ande tamaq anak besiaq. Mame ndeq kanggo pecerita kekurangan senine te tiang. Ndeq tesiliq si neneq. Mun mame ini mun ampure. Lamun lu belawai ken batur mah. Kembeq mbe kuro semeng mah. Senine kening ku. Loh, kesemel pecerita diriq. Ndeq kanggo nggih. Nggih. Yang mengatur manajemen saq jari kepala bank adalah bapak. Jadi manajer bank itu adalah bapak, bukan ibu. Ibu karyawannya, ye tegal kepeng ibu. Bapaklah yang memanajemen. Karena dia pimpinan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah raja seorang perempuan atau suami itu adalah raja dari seorang istri. Perlakukanlah suami itu seperti istri, manjakanlah istri itu seperti bidadari. Iya kenan. Nggih. Ndeq mikir bedue julun. Timaq saq girang, ndeq mikir julun. Selesaikan satu dulu. Kembeq nggih girang mentu senine, berarti suaminya itu perlu dipertanyakan. Kenapa suaminya tidak betah, istri perlu dipertanyakan. Dua-dua miaq kotung mangkin. Ndeq mame doang, ndeq nine doang. Dua-duanya tiang siliq ini. Kenapa suami tidak betah? Karena istri itu perlu dipertanyakan bagaimana komitmen hidupnya terhadap suami. Kenapa istri sering marah emosi? Karena suaminya kurang perhatian terhadap istri. 2 kali 5, 10 kena, pade ni ndeq mame jarian. Wallahu alam tiang nggih. Nggih. Jadi kejujuran itu bangun. Bangun kejujuran. Saq pertame muk sampeang baruq, ie kene saq muk sampeang baruq niki tie. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Kemudian saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Araq empat kelompok niki. Mun mbe taoq, pelungguh sendiri elingan. Pelungguh tiang, pelungguh elingan. Apakah kita mau sakit di dunia? Pasti kita sakit di akhirat. Ada sakit ruang ke dunia, tapi bahagianya di akhirat karena batinnya tenang. Tetap mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq zikir 24 jam, Bapak. Dengan sembahyang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Telu kali, 11 kali mah, wah. Inhil, hil, hil, hil. Ndeq kena uni, ya. Mongkone saq beraye nah aran hil, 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 hil. Hil miatun aran beraye misalnya. Ndak boleh zikir begitu. Jadi kita tetap baca sesuai dengan makharijul huruf, fasahah dan tajwid. Kita baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndeq sampai 100, 11 bekali, tapi sesuai dengan hurufnya, sesuai dengan fasahahnya, dan sesuai dengan makharijul hurufnya. Insya Allah, hidup ini akan barokah. Maraq niki tiang. Bapak Ibu yang dewek tiang muliakan, para asatidz yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Mu cendak tekaq matur niki, Ustaz. Ndeq tao tiang, nggih. Lamun araq sisip siwah ke dewek ke tiang matur niki, ampure beleq-beleq tiang, ndeq hampir ceramah tiang. Laguq lamun maq suruh ke ngaji je, insya Allah. Ngaji baca Al-Quran bederus laguq lemaq bulan puase tiang. Insya Allah. Tetep di lemaq aran, ie tao gedeng Ustaz niki. Bijen Ustaz niki tiang, nggih. Nggih. Laguq tiang tutup pengajian niki dengan araq lakaqan dengan pujut tiang. Lakaq dengan pujut kayun, nggih. Langsung taq nutup. Nah, napi unin lakaq dengan pujut? Impan jaran Kemudian dalam gubuk impan dare bale balaq, impan badan uwah cukup, impan nyawe tendeqman araq. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salat salamullah ala Yasin Habibillah. Nggih. Dan jamaah yang dewek tiang muliakan nggih. Monggoan tenaq bau katur niki tiang nggih. Enggak ante kaq tao matur tiang niki lueq lalo masih lempuaq. Ndeq meres, gulen bih sugul. Silaq lamun lueq lalo silaq lamun pedaran napi aran ndeq apa aran saq kowo ketanan itu. Araq kan sejenis lamun panas dalem. Adam Sari. Apa? Adam Sari. Sebener entau nikmat ning kowok niku tiang. Neh. Hitan on. Laguq lam hitan lamun lueq tante perai. Lamun sebab siq tante perai dai sugul. Laguq ini siq bedak lalo mutro bih sugul ledaq bau jerawat jarian. Begitu juga lamun lebih lalo entan temauq pengajian tiang lempuaq edaq tame sekediq-kediq laguq bermanfaat. Dini dulu tak ngaji. Lebih lalo tak ngaji masih ada kena, nek dak bau uliq. Madiq kun majelis taklim nonton madiq. Ma, tetap galakkan senyum di depan suami, nggih. Sekedar niki tekaq matur pepikan dan jamaah yang dewek tiang muliakan, kurang dan lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.